Ok. Alor, sa kestion la, se enn kestion de circular measure. Let's read the question avan. The diagram shows a circle, center O and radius 12 centimeter. The points A and B, A, B and C lie on the circumference of the circle such that angle AOB is 1.7 rad and angle AOC is 2.4 radians. Ale, nou get enn kout par rapor ek nou desin. Eski sa bann informasion ki inn dir la, nou pe kapav trouv li laba? Alor, center O, ok, radius 12. Alor, nou pe trouv nou radius 12. Radius 12, sa partou, sa trwa lalinn la pou 12. The points ABC lie on circumference, nou trouv li. E angle AOB, AOB, 1.7 rad. Alor, sa angle la, 1.7, pa de problem. E kan nou kontigne ankor, li pou dir nou ki angle AOC, nou met sa penn la. Angle AOC 2.4, alor isi 2.4, ok. Find the area of shaded region. Area of shaded region. Alor, kan nou get dan nou desin, area of shaded region, ki li pou ete, e li kat pwin. Savedir li pa tro sa konplike la, parski kifer ena enn lot kestion ki sink pwin anba. Sa la sipoze pli fasil dan sa de parti la. Alor, nou sey atak li, nou get enn kout. Alor, shaded region, nou trouve li form, li kase an de parti. Enn la, se enn sekter, e deziem la, se enn triangle. Alor, seki mo pou fer ladan, mo pou fer area, alor, shaded area, nou ekrir li touzour. E shaded area is going to be shaded area. Is going to be ki ete, alor, area of sector plus area of triangle. Met li as text pou al pli vit. E area of sector azoute avek area of triangle. Pa bliye, mo ti dir zot, e mo kontign dir li, ki touletan, show your working. Mo pena marking scheme pou sa kestion la ek mwa, me selman nou kapav, si zame zot ena li, nou kapav trouv dan diferan marking scheme ki li kase sa kat pwin la, pa nek enn sel kout ou met repons gagn kat pwin. Li kase an plizier parti. Alor, koumans fer enn travay, ou get, par exanp, area of sector, so formil pou deza gagne laba, half R square theta, ou konn servi li, ou konn ranplas li, ou kapav fini gagn 1 pwin, sipa 2 pwin. Pa neseser ou konn kestion la net. Dan plas kat pwin, dan, pa resi gagn kat pwin la, dan plas ou gagn 0, ou kapav touzour gagn bann part marks, si zame ou pa pe kone kouma fer travay la. Alor, nou fer li touzour nou, area of sector, nou fer li enn par enn. Alor, area of sector, so formil se half R square theta, half multiplied by R to the square, ale, met li R times R, multiplied by theta. Don't forget, li dan rad, kestion la deza dan rad, alor bann sif la osi dan rad, alor li pa sipoze enn problem. Nou met li, alor it's going to be half. E kestion la, pou lemoman, mo pe zis montre li lor Zoom, mo pou share li. Ayush, to kapav nek share li enn kout lor group WhatsApp, koumsa bann lezanfan la osi pou kapav fer kestion la apre. Alor, half fwa radius. Alor, radius laba li 12, half fwa 12 fwa 12, miltipliye par angle. Pa bliye, get ena de angle dan kestion la. Enn angle la, li 1.7 rad. Deziem angle, li 2.4 rad. Me nou, nou pe koz zis sector. Alor, sector so angle li 1.7, alor miltipliye par 1.7. Sa, nou nek ena pou tap li direkteman kouma li ete, lor kalkilatris. Anou nou fer li enn kout. Alor, 0.5, half fwa 144 fwa 1.7. Alor, repons vinn 122.4. Alor, is equal to 122.4. Nou pran li tou, kouma li ete, nou pran li exakteman. Dakor? Alor, sa, li pou area of sector. Ale, la aster, mo bizin fer area of triangle. Sanz so kouler, nou ena lokazion sanz kouler isi, nou sanz kouler la, pou nou pa melanz tou ansam. Alor, area of triangle. Area of triangle, normalman, nou ena trwa kalite triangle, trwa tip de triangle. Enn bann triangle, se kan li right angle, half times base times height. Swa enn lot triangle ki li pa right angle, me selman ena enn height omilie, 90 degre. Ankor, li vinn half times base times height. Swa enn trwaziem tip de triangle, kot li pena 90 degre okenn plas ladan. Lerla nou servi enn formil ki apel half AB sin C. Half AB sin C. Alor, nou al get nou triangle dan se ka isi, Pou sa kestion la, mo triangle, ki tip de triangle sa? Alor, triangle la apel OBC. OBC. Bon, depi la, vinn ziska la, vinn la. Sa, se mo triangle. Nou pe trouve pena ditou 90 degre ladan. Alor, nou formil pou vinn half times, half AB sin C. Korek? Half A multiplied by B multiplied by sin C. Sa, se pou mo formil pou area of triangle. Korek? Alor, sa mo formil. Mintnan, nou bizin rod bann longer AB. Apre, nou bizin gete lekel ki angle ki nou pe koze. Ki angle ki nou pe koze. Alor, bann longer la, mo pa krwar li enn problem, parski nou deza kone ki dan sa triangle la, la, ki longer nou pe koze, angle la kot li ete, bon, angle la, li pou la. Alor, ki longer nou pou gete? Nou pou get longer OB and the length of OC. Pwiski li radius of the circle, bann longer la, se bann radius pou circle la, alor li vinn 12. Alor, nou kapav met li direk. This is going to be half multiplied by 12 fwa 12, half AB, multiplied by sine of the angle. Bon, ale, angle la, se nou bizin gete ki angle sa, angle seki reste. Fer atansion, ena ekrir rad laba, li 1.7 rad, 2.4 rad, pa degre sa, pa pran 360 degre, pou al retir sa bann kiksoz la, li pou vinn lor 353 par la kiksoz, 353 degre, li pa korek. Parski enn ti bout angle laba. Li plis ki 90, me li mwins ki 180. An term de degre. E pa bliye circular measure sa, Add Maths circular measure, nou pe travay dan rad. Alor la, pwiski ena sin dan sa kestion la, nou pou al fer nou kalkilatris vinn dan mod rad. E lerla, nou al kalkil enn kout, komie li pou vini mo angle isi. Alor, nou pa pou kapav, kouma nou pe redir, nou pa pou pran 360 degre, parski li an term de rad. Alor, ki ete ekivalan de 360? Nou apel sa 2 pi. Akoz sa dan circle, kan nou fer so circumference, nou pa fer 2 pi, apre ler multiply by radius, 2 pi la, kifer nou fer 2 pi r. 2 pi r, 2 pi pou 360 degre, li fer enn whole circle. Alor, 2 pi, se 360 degre, retir sa de seki ena la. Alor, retir ki ete 1.7 ek 2.4. 1.7 plis 2.4. Alor, kan nou fer sa kalkil la, nou pou gagn, nou kalkil li enn kout, alor, 2 pi mwins 1.7 plis 2.4, e sa pou donn mwa 2.18. Bon, nou pran li maximum. Normalman, nou repons final bizin three significant figures, me kan li bizin three significant, nou pran li omwin sink, nou, kat ou sink. Ale, la, li deza kat, ale, nou pran li ankor enn, fer nou sink. Sink significant figures. 2.18, 3, 2. Alor, sa ki ete, fer bien atansion, hein, sa se mo angle. 2.18, 3, 2. Pankor gagn area la. Alor, nou fer sa kalkil la to obtain the value for the area of triangle. Alor, swa nou ti kapav pran li direct answer mem, de pwin, tou seki mo'nn gagne la, tap sin ar li, multiplied by 144, multiplié par half, which is 0.5. Alor, sa, so repons, se 58.915, 9, 5, ale. 9, 1, 5, ale, nou met li 9, 2. Korek, 9, 2. Ale, what would be the area of shaded region? The whole area. Nou pou pran area of sector, azoute avek area of triangle. Azout sa de la ansam. E la, mo repons final, li bizin three significant figures. Parski li pa'nn koz nanye isi, alor nou donn three significant instead of decimal place. Alor, sa repons la, azoute avek 122.4, pou donn mwa 181 pwin, mo ekrir li full avan. Bon, pa pou kapav ekrir tou full. Alor, met li three decimal place, 3 and 6. Alor, to three significant, nou kapav met li 181 mem. Korek, alor, touzour fini pas par sa avan, lerla fer li enn 3SF. Kestion la, pa bliye kat pwin. E mo pe redir li enn dernie kout. Let me stop the recording first. Alor, mo redir li ki, kan zot pe travay bann kestion parey,